La science vient de prouver que la position de sommeil change tout. Dormir sur le dos multiplie le ronflement par 3. La gravité tire la base de ta langue vers l'arrière. Tes voies respiratoires se rétrécissent. Et le ronflement explose. Solution immédiate. Dors sur le côté. Colle une balle de tennis dans le dos de ton pyjama si tu te retournes la nuit. Ça marche vraiment. Deuxième solution. Évite l'alcool dans les 4 heures avant de dormir. L'alcool relaxe encore plus les muscles de la gorge. Et le ronflement double. Et si tu es en surpoids, perdre même 5 kg réduit significativement le ronflement. Le tissu adipeux autour du cou comprime tes voies respiratoires. Ces 3 changements, Position Alcohol Poids, changent tout. La vidéo complète est sur la chaîne.